ship gaw nsen hpring. Chyoi pra sawm dik ai mungkan. Ya dai ni ten hta Satan ni akyu pre ai kata, Karai a lata maga sawm shingni yawng mung, hkyen rum mat wa yubak ningsang hta. Satan up sha ai kata, Karai hte anhte yawng san mat ra. Hkristu na nau ni yawng hta abyin dun, sai garan hka nga nngai. Dai Madu hta n gun la, wenyi hpyen hkying hpe sawm raw. Myit mung hkrum rau sha gasat ga. Hey, shara shagu hta nga nga ai Hkristan hpung grau hpung masha ni yawng e, Hkristu htawk hkawn hpe mahtang, Hkristan nhtoi hte htoi sa wa ga. Hey, shara shagu hta nga nga ai Hkristan hpung grau hpung masha ni yawng e, Hkristu htawk hkawn hpe mahtang, Hkristan nhtoi hte htoi sa wa ga. Christmas aten ladaw du ai aten shagu hta e ngai langai hpe ku na hpabaw hkam la ta nga yang, marai langai ngai gaw, ngai n tang di lu ai magam bungli langai mi hpe e galaw ya na yaw nga nna, ga sadi hte du sa wa ai lam hpe ngai myit dum ai. Kalang lang, dai ga sadi hte du sa wa wa, ngai hpe jaw tawn da ga sadi hku nna, shi galaw lu yang mung gaw she galaw ya lu na re. Rai timung, ngai hte arau rai nga aten hta e, shi galaw mat wa ai magam bungli bungsi hta hkan nna, dai masha ngai hpe kaja wa nan galaw ya i, n galaw ya i ngu ai gaw, shi a magam bungli a na sakse a na asi mahtang she, dai lam hpe dawdan ya re. Ning tsun ai hte maren, Christmas aten ladaw du ai ahkying aten hta e, anhte grai rai nna, kabu gara let, anhte hkap tau la ga ai. Dai gaw kadai hpe rai ta nga yang, anhte hpe yubak mara kaw nna hkye poi hkrang shaw la na ngu ai, mungkan nga nna shinggyim hkum shan hpe dagraw nna du sa ai Madu Yesu Hkristu a na du sa ai lam, arrival hpe anhte hkap tau hkalum la re. Ya gaw, shi a na sasana magam lanyam sum ning tup re, hkrun lam ting hta e, shi gaw teng sha nan, anhte hpe yubak mara kaw nna hkye poi hkrang shaw la na matu, anhte hpe lam amyu myu gyit hkang tawn ta, dip up tawn ta, zingri zingrat taw ai lam magup kaw nna hkye poi hkrang shaw la na matu ngu ai lam hpe e, jahtum jalai na myit hta anhte video clip kaw yu lai wa sai hte maren, wudang ntsa e, shi galaw mat wa ai magam lam yan ni hte e, shi ga sadi jaw tawn da hte maren, masum ya ngu na nhtoi hta e, ngai bai hkrung rawt na nngai nga, si du hpe madang dip nna, hkrung rawt ai sakse sakgan hpe e, kaja wa galaw mat wa ai, sakse madun mat wa ai, ndai nhtoi ladaw ndai gaw, Madu gaw kaja nan, nang ngai anhte zawn e yubak kap ai ni hpe hkye poi hkrang shaw la na matu, mungkan ga de du ai ngu ai gaw, kaja nan re ai sakse she rai nga ai. It is finished, ngut sai, accomplished, kaja wa nan shangut shakre da ya sai ngu ai sakse sakgan hta e, dai ni anhte kabu ga ai. Dai rai majaw, ngai langai hpe na nye a makam shawng hkrun lam hku na hkawm sa nga ahkying ten hta e, Madu Yesu Hkristu, anhte zawn e yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la na matu, Christmas aten ladaw hta e Madu du sa ngu gaw, kabu hpa shiga rai nga ai. Dai hta grau nna anhte kabu gara ging ai gaw, kaja wa nan Madu gaw du sa ai hta e, ndai hku na ngai sa re nngai, ngu na tsun gara taw sha, re sha, dai lam hpe kaja wa nan sakse sakgan hte hkrak nna, dai ni anhte shi a na hkrung rawt wa ai nhtoi ladaw hta e, kabu hkunlung lu ai ndai gaw, manu maka kaba la ai, dai hta e du sa wa lam hta grau na kabu gara ging ai nhtoi ladaw langai mi rai nga ai, ngu ai hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe e ga nhpaw hku na tsun mayu hku re. Karai Kasang chyawm gaw, shi a n-gun hte dai Madu hpe hkrung sharawt la wu ai rai nna, anhte hpe mung hkrung sharawt ya na mi ai, nga nna, 1 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 14 hta e, Madu hkrung rawt mat wa ai lam hpe e, kaja wa nan myi hte chyaw ai na e, shi tsun ai sape ni law law hta na shi gaw kaji htum hpungdim she rai mat sai. Madu hpe kaja wa nan hkrung rawt ai Madu hpe myi hte chyaw mu lu ai, kam mu n kam lai wa ai, Hparishe langai mi a na sakse hkam ai ga gaw, ya dai ni nang ngai anhte a na myit masin krawdung kata hta e, anhte hta grau nna akri akrai rai nna, jep ai tara ngu ai, mungkan ga hta kaja hpe galaw u, kaja jang, kaja sha de du na nga nna, i mungkan ga na htung tara ni, mungkan masha ni, ndat tawn da tara ni hta e, hkan nang hkan sa yu ai, kasa Pawlu hku na, Korinhtu mare kaw nga taw ai hpung masha ni hpe hpa baw tsun na ta nga yang, Karai Kasang chyawm gaw, shi a n-gun hte dai Madu hpe hkrung sharawt wu ai rai nna, anhte hpe mung hkrum sharawt na mi ai. Gara hku hkrum sharawt na re ta? Dai shi a na hkrum rawt ai lam hpe e kamsham ai ni hta e, dai hkrum rawt ai ngu ai lachyum namchyim namta hpe dai ni nang ngai anhte hkam la lu na matu, lachyum rawng na matu, dai ni nang ngai anhte hpe e ga saw taw nga re ai. Ramma ni hte jahkrup da lam jaw n nga ai. Rai timung, ramma ni mahkawn law wa, chyeju hte sha, chyeju hta sha, nang ngai anhte yawng hte si ai ni kaw na hkrung rawt lu sai. Sakse hkam ai ga, dai ni nang ngai anhte a na sumgawm sa lam hta e lachyum rawng na, grai na ahkyak nga mali ai. Nye hta anhte kahti galai hti maw wa shaloi, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai mabyin masa lam ni hpe e, anhte atsawm sha na hti maw wa saga ai. Video clip kaw mung anhte hpe i myi hte lami mu lu na matu, jahkring mi ga madun dat ai sha rai nga ai. Kaja wa nan anhte hti maw wa chyum mungga hta e, Madu Yesu Hkristu gaw shi tsun tawn da hte maren, masum ya ngu na nhtoi hta e si du hpe awng dang nna, dai hkrung rawt ai lam hpe e hkam la nna, anhte hpe ga sadi jaw da hte maren, ngai hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hkyen ya ai n hkrum ai sha, htani htana asak lu na re ngu ai lam hpe e, sakse sakgan madun ma wa Madu a lam hpe e, ya dai ni nang ngai anhte kabu gara ai myit hte na i, anhte shakawn kungdawn let e, dai hkrung rawt wa ai Madu hpe e, hkap bawk hkalum la nhtoi rai nga mali ai. Ya ndai sha gaw dung nga ni yawng hte gaw, dai Madu hpe e, tinang a hkye hkrang la Madu hku na hkap la kamsham ai ni hkrai rai nga saga ai re majaw, Madu Yesu kaja wa si ai kaw na hkrung ai i, n hkrung ai i ngu ai, anhte san na ga san n rai nga ai. Rai timung, ya dai ni, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai a marang e, anhte hpe mung ga sadi jaw tawn da hte maren, htani htana asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte hkawm sa nga ai ten hta e, dai ni kalang mi bai anhte lai maw wa na, ndai Easter Sunday e hkrung rawt asak laban nhtoi ngu gaw, nang ngai anhte a na kamsham ai ni a marang na asak hkawm sa lam hta, htani htana asak a na hkrun lam hta anhte hkawm sa nga ai ten hta, anhte hta gade daram lachyum rawng nga a ta? Gade daram dai ni na aten hta anhte a makam hkrun lam hpe anhte shangang shakang la rai nga ga ta ngu ai gaw, dai ni anhte san ging ai, ga san langai mi rai nga mi ai. Dai rai majaw, dai ni Madu hpe e hkye hkrang la Madu hku na, anhte hkap bawk hkalum la kamsham saga hte maren, Yesu Hkristu a hkrung ai hta anhte hkrung saga ai. Dai majaw mungga ga baw hta e, Hkristu a hkrung ai hta ngu na ga tawn da re. Anhte kadai mungkan masha ni a na ni um de ta si mat ai theory gaw anhte kam ai n re. Madu anhte hpe jaw ya chyeju ngu ai hkrung ai lam hta anhte hkrung nga saga hte maren, anhte gara hku rai nna, ndai Madu Yesu Hkristu hta hkrung ai lam hta anhte a sumgawm sa lam hpe matut na shangang shakang maw wa na re ta? Lam manga hku na tsawra ai nu wa ni hpe e n-gun atsam jaw na matu, dai ni ngai hku na hkyen da nngai re. Ya gaw, prat hkrun lam de seng nna, anhte hta vision e myit shingran langai nga da na matu grai na ahkyak nga ai. Myit shingran ngu ai vision ngu ai gaw hpa baw rai nga a ta? Myit shingran ngu ai gaw hpa baw rai ta nga yang, anhte garai n du yu ai, garai n mu yu ai, garai n hkrum sha shi ai, mabyin masa langai a na matu tau hkrau rai nna, anhte ni myit shachyaw tawn da ai sumla kaba langai mi, i anhte myit makun tawn da ai pandung langai mi rai nga ai. Dai pandung hpe e maga mi de hpa baw nga tsun a ta nga yang, anhte a na yaw shakawng shada lam, i myit mada tawn da ai lam re. It is a kind of hope, and also it is a blueprint of our life. Ndai gaw anhte a na myit mada shara ma re ai. Dai kaw na anhte garai mi n hkrum ga shi ai, n hkam la yu shi ai, n mu mada da yu shi rai timung, anhte dai hpe e myit shingran na blueprint nga jang ma ye, tau hkrau na na, ndai shara kaw gaw gara hpun hkai na, ndai shara kaw up hkung galaw na i, ndai shara kaw gaw zingdu pa shatai i ma, nta langai mi a matu nga yang i, blueprint. Dai hte maren sha prat hkrun lam hpe anhte yu wa dan hta, IKBC hpung masha ni hpe e, law law lang ngai hku na tsun lai wa mabyin masa langai mi nga ai. Prat hpe e tsan tsan de anhte myit da ga, ya yang ngu ai jahkring jahkra na pyaw hpa lam hta sha anhte sumgawm sa lam hpe e, dai gaw dau yin di aten shama kaw hku na n re sha, du na ra ai aten ngu ai lam langai a majaw asan sha mu tawn da. Gade daram ga jahtum jalai ngai tsun a tang, anhte kashu kasha ban du hkra na hpe anhte myit shingran da ga. Nang ngai anhte asak 65, 70 i anhte mai myit ai hte lam, 89 gade dip myit ga, tinang a hkam ja lam hta hkan na i, Karai Kasang kaw ma akyu hpyi let e, dai nhtoi ladaw hta ngai kaning re ai mabyin masa lam hta salang kanu kawa ngu hta lai da nna, kaji kawoi tai na ngu ai hta kaw na gara tsang du hkra rai na. Dai hte ya anhte vision, ndai hpe anhte myit wa ahkying ten hta, anhte a na sumgawm sa lam hta e, lachyum namchyim namta pru ai hku na e, grai na lachyum rawng ai hku na anhte hkam sha let hkawm na matu gaw, aga, dai ning 2016 hpe lai da aten hta e, 2027 ning, shing n rai 2037 ning a matu, ngai myit da da gaw ndai hte a matu, ndai hte ni mat sai she rai nga ngu na, 2016 hpe chyeju shakawn let, anhte lu lai na matu, ndai myit shingran, ndai langai mi hta e, anhte nga na matu gaw, grai na ahkyak nga ga ai. Re ai gaw, anhte ni yawng hkra hte gaw, hkye hkrang la ai chyeju hkrun lam ntsa hta e, anhte hkawm sa nga ga ai hte maren, makam wenyi asak n-gawm sa lam hta e kapyawn nga ai, anhte langai hpre na asak n-gawm sa lam hta e Madu ra tsaw awng sharawng ai hku na, anhte gara hku galaw gun hpai sa wa na rai ga ta? Dai ni ngai hku na hti na chyum mungga gaw, Timote kaw shagun dat ai laika, 2, daw kaji 1, daw kaji 1 kaw na 10 du hkra hti maw wa na re. Ndai lam ni hpe mahta nna, dai ni Madu Yesu Hkristu hkrung ai hta hkrung taw nga ai, anhte langai hpre na asak n-gawm sa lam hta e, anhte shingran tawn da ai, wenyi lam hte kapyawn nna prat hkrun lam hpe gaw gap taw nga ai lam hta e, anhte e kalang bai renew, anhte ningja shajat wa ra ai lam manga hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe e, n-gun jaw na matu hkyen da nngai re. Hkristu Yesu hta e rawng ai asak jaw na lam a ga ndat hte maren, ya dawa anhte atsawm myit wa yu shaloi, Hkristu Yesu hta e rawng ai asak jaw na lam a ga ndat hte maren, Karai Kasang a myit ra ai hku majaw, Hkristu Yesu a kasa rai nga ai ngai Pawlu gaw, nye a tsawra ai ngai sha Timote hpe ga shana dat nngai. Kawa Karai Kasang hte anhte a Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju matsan dum ai gaw hte ngwipyaw ai gaw nga nga u ga law. Nye a akyu hpyi ai ga hta nang hpe n sim n sa adum nga let, ji wa ni kaw nna seng ai myit hte ngai daw jau nga ai Karai Kasang hpe ngai shakawn nga nngai. Na a myi prwi ngai dum nna, nye a kabu gara ai dik wa lu lit ga, nang hte hkrum na shani shana ngai myit n dawt nga nngai. Nang hta jung ai, n sawt ai makam masham hpe mung, ngai bai dum nga nngai. Dai gaw na a nwoi dwi Lui hte na a nnu Yuni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung a jung nga ai hpe ngai myit tawng nga nngai. Dai re ai majaw, ngai lata mara jaw ai hte, nang hta rawng ai Karai Kasang a chyeju hpe naw wut jahkrung ya na, ngai nang hpe shadum dat de ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw da mi ai. N-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si nga chye ai myit hte jaw da mi ai. Dai rai nna, anhte a Madu a sakse hkam ai lam hta mung, shi a bawng dung ai wa nye a lata hta mung, nang kaya ai myit n rawng ai sha, Karai Kasang a n-gun lagaw rawng ai hte maren, dai kabu gara shiga matu mara ru tsang ai rau hkrum nga ga, Karai Kasang gaw anhte hpe arawn alai majaw n rai, shi hkum nan myit hpang da ai hte chyeju a majaw sha, anhte hpe hkye hkrang la nna, chyoi pra ai shaga la ai ga hte shaga da ma ni ai. Ya nang gaw e, kasa Pawlu hku nna, myit shingran tawn let e Karai Kasang a magam bungli hta shaga la hkrum ai, shi grai na tsawra, kasha zun tsawra nga i, myit hta de hti maw wa saga ai. Timote hpe e, shi kalang mi bai n-gun lagaw shaja ya, shangang shakang ai e, renew, shi a na makam hkrun lam hpe shi kalang bai ningja shajat ya lam hpe e, shi galaw ai ten hta e, ya ndai lahkawng lang na, Timote kaw shagun dat ai laika hpe shi ka ai. Ndai ahkying ten hta shi ten nga yang gaw, htawng kata kaw rai taw nga ahkying ten rai nga ai. Rai timung, shi grai tsawra ai, shi hpung hta a magam ni hta Ehpesu mare kaw shatsam da hkrum ai rai nga Timote gaw. Dai hta shi asak grai naw kaji ai. Asak grai naw kaji rai majaw, hpung a magam ni hta shang lawm ai ten hta, kalang lang e nawku hpung salang ngu ai ni, grai amyu myu rai na, shi hpe sharu shatsang ai majaw, shi grai myit daw myit hten ra aten ni nga ai, ngu hpe labau sara ni hte hku na chye. Dai majaw ya nang gaw myit di lang ai, na a myi prwi hpe ngai dum ya nna, ngu tsun ai gaw, shi a na personal feeling e, Karai Kasang a magam bungli bungsi lam hta shi sang tsap ai ten hta, manu maka stress gaw e, grai nga let na ja la ai, Israela amyu sha ni a na nawku htung tara hpe e gumlang nna, gari Madu Yesu Hkristu gaw kaja wa nan, hkye hkrang la ai chyeju, dai majaw shi nang gaw ka ra, hpaw ka ra da nga yang, anhte a arawn alai hte n re ai. Dai chyeju hta sha shi hku nna galaw hpang wa ai hkye hkrang la ai magam ni hta, anhte lawm lu re. Ndai hpe e, dai hpung kaw nga taw nga hpung salang ni atsawm sha chye na hkawn hkrang myit mu myit hkut wa na matu, sa Pawlu hku na Timote hpe nang dai hpe n-gun n yaw sha, jahtum jalai shi ga langai lang ai hpaw ta nga yang, jahtum jalai ru tsang wa naw arau hkrum ga ta. Nang hkrai sha hkum yawn taw nngai, nang hkrai sha n re ai. Hkristu a matu wudang ntsa na Hkristu anhte hte yawn lawm nga ai. Dai hte sha n-ga, dai wudang ntsa na Hkristu a na nni nkri hkam ai hpe garan la, dai ni nang e anhte sape ni nang hte arau sha rai taw nga ai. Dai majaw ya nang gaw Timote hpe shi shadum jahprang ai kaw na e, lam ni hta e, dai ni anhte hkrung rawt ai Madu hta e, anhte na asak n-gawm sa lam hpe kalang bai ap nawng taw ai. Nu wa hpung masha, nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta, kaning re lam ni hpe kalang bai shangang shaga ngawk wa na re ta? Ndai kasa Pawlu hku na shadum jahprang ai lam ni kaw na sha, anhte kalang bai n-gun atsam la ga, ngu nna tsun yu hku re. Ngu majaw, anhte hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte myit hkut nga saga ai. Rai timung, mungkan na lam ni amyu myu re lam ni kata hta e, kalang lang ndai makam gunlut mat na zawn nga, hkam sha ai aten ni law law nga chye nga. Dai majaw, dai ni na anhte Easter hkrung rawt ai masat laban nhtoi hpe, anhte lai sa wa na ahkying aten hta e, anhte a na makam hpe e, kaning hku na anhte shangang shaga nga re ta? Nambat langai gaw, we have to renew our vision of worship. Anhte a na Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ai ngu ai sense, ndai hpe i, anhte a na ndai nawku daw jau nga ndai hpe i, anhte kalang bai renew, kalang bai ningnan bai gaw shawt na matu, i, n-gun bai ban la na matu, grai na ahkyak nga ai. Ya nang gaw daw kaji 1 kaw na, daw kaji 3 daw hte anhte hti da yang, hpa baw lawm a ta nga yang, nye a akyu hpyi ai ga hta nang hpe n sip n sa dum nga let, ji wa ni kaw na san seng ai myit hte ngai daw jau nga ai Karai Kasang hpe ngai shakawn nga nngai. Ya nang gaw san seng ai myit hte ngai daw jau nga ai Karai Kasang hpe, Karai Kasang ngu ai kadai re ta ngu ai hpe shi atsawm sha chye ai. Dai majaw shi yu maya daw jau ai n re yaw, ya nang gaw, kalala anhte nawku jawng sa i hpungtau sa rai kai na tsun ja ja re lawng mangai nawng ai. Hpa n hkyen lajang ai sha rai na, anhte sa wa aten ni law law nga, lit ang ai majaw, dai ni gaw, chyoi pra ban sa laboi ban nhtoi mi ang sai law, kai, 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 nan nu wa ni, ta gaw nawng jing pali hkat di na sa wa aten ma law nga le, i mu mi gaw. Rai timung, ya nang gaw si hpa baw tsun na ta nga, san seng ai myit hte ngai daw jau nga ai Karai Kasang hpe ngai shakawn nngai. Nu wa ni, dai ni anhte na makam hkrun lam hpe kalang bai sharin la ga law, ndai kaw na. Ya nang gaw tsun taw nga, san seng ai myit hte ngai daw jau nga ai Karai Kasang hpe ngai shakawn kungdawn ai. Dai lam hpe anhte myit wa shaloi, gara hku rai na, anhte a na nawku daw jau ai lam hpe e, anhte renew, ningnan bai galaw gap na rai ga. It is by embracing a new lifestyle. Ya anhte i hkrai na udi gam na re. Udi gam na ten hta anhte tsun ai, sara ndai Easter hte wa, hkrung rawt ai hte wa, udi wa hpa baw seng ma sa ta? Myi moi shawng de na, nu wa, ji woi ji wa, Madu hpe hkap la kamsham ai hku hkra moi na i, udi gaw ya anhte nang kaw na ni chyawm gaw sha chyu hta anhte mu le i, udi di tawn da na, uhpum kanu hpum rai na, uhkai kraw wa lam ni hpe anhte nau n dum mat sai i, anhte ndai gaw udi gaw, it is symbolized about new life i, new creation, ningnan bai byin mat ai, asak ningnan na lam hpe i, Madu Yesu Hkristu gaw sumsing kabrim tingnyang kaw na tawn da nna, shinggyim hkumhkrang hpe dagraw, shinggyim masha langai hku na nan sa hkrung ai, nye hta hpri adit ai ten hta shi gade daram machyi taw na mu i, manu maka masha kasha nan sa tai, lu da sit sit hpyit je aya hpe shi hkam la re nna, dai lu da hpyit je sit sit aya kaw na yubak mara majaw hkam la ging ai lam ni hpe e, dai teng a anhte hkam ra na rai nga. Di a malai shi kawza wung hkam bai lai a, lu da hpyit je aya hpe, "It is finished," ngut sai, amu pyi mi nga na wudang ntsa e tsun ai ten hta, dai kaw na, deity of a human being e, masha langai sa tai ai magam bungli shi dai kaw ngut da sai re ai. Shi ga si jaw da de, si du hpe padang dip nna hkrung rawt wa shi, it is a new life. Ndai aten hta e, shi garai she rai mat sai. 40 ya sha de rau nga, rau lu rau sha nga aten hta, shi garai daw, garai aya hpe shi lit la nna, shi a sape ni a na makam hpe shangang shaga maw. Htani htana asak hte seng ai, pahkam hkam ai ga myit de ngai tsun sai. Galaw yan na yaw nga na, n-gup aga hte sha sa kapaw da n rai. Galaw nan galaw kau da, ai shi kaja wa galaw kau da ya shi rau sara, bai de shu le, kam bang kam mari lu shi de sa wa na nga di na yaw sa wa. Kaja wa nan galaw ya na nga na ma galaw ya. Dai rai majaw, aga ngai gaw chyeju dum pa, n ma nga shinggyim masha shada hpe chye tsun ai. Yesu shi a na magam bungli mung si hpe, it is finished. And then he started with a new. Dai rai majaw, i atsawm sha na, shi a sape ni hpe tsan lung bum ntsa hta e, shi atsawm sha num hte num ra ga tsun na, sumsing kabring tingnyang hta e, anhte a matu shara wa lajang, he begins and he is, manu maka na garai daw, manu maka Son of God hku nna, anhte a matu shara daw. Dai hte maren shi hta kamsham ai ni, ya dai majaw, mani na Good Friday ten hta ngai tsun ai dai. Good Friday ten hta anhte a na zati dabaw, shinggyim myit ni hte kapyawn taw ai lam ni mahkra hpe wudang ntsa anhte si hkam kau saga, nu wa ni e. Dai atit hte ahau wa kayau kaya rai taw jang, gara gaw ningnan, gara gaw dingsa mare mung n chye. Kam ai daw kaw rai jang gaw, Karai a lam jahta ai. N kam ai daw hpe rai jang gaw, she anhte le shinggyim masha re majaw, n-gup tsup ai majaw, sara e nga na excuses ni wa ga na, ma wa na jaw wa. Dai majaw, dai ni anhte devotion ya nang tsun ai hta e, ngai daw jau nga ai ngu hpe tsun ai ahkying aten hta e, nang gaw sa nawku daw jau sha n re. Anhte shinggyim masha na asak hkawm sa la, ndai nawku htingnu a na shinggan de pru wa aten hta rai timung, Madu hpe, it is a life of, ya na gaw tsin da hta e, Greek ga hpe ngai law law n chye rai timung, latreuo nga na tsun ai, wahara hpe hkun lang lang tawn da kasa Pawlu. Dai gaw hpa baw dai ta nga yang, service offers to God as an act of worship ta. Madu a na matu, daw jau ai ngu ai lata amu lawm ai service nga re ai majaw i, lata amu lawm ai asak hkawm sa lam hpe, Karai hte rau sha na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam re. Ya na gaw tsun ai, ngai daw jau nga i, Greek word latreuo rai na hten ngai mung n chye law, dai jaw gaw, dai jaw hka n chye tsun ai majaw mung, shut jau mung shut sanu ga le i, rai timung, ti ja gaw, yi ta gaw ta ngai daw jau ai ngu gaw, services offered to the Lord and acts of worship. Anhte a na lata amu ni hte rau sha rai nna, Karai Kasang a man hta kaning re shara kawp ni du timung, anhte Karai Kasang a mying ningsang hta, ma ni kalang na nawku, she mungga gaw tsun sai, Karai Kasang a mying ningsang hta ntsin htinggap mi jaw ai, shat n-gup mi daw jau ai, manang wa lum wa na matu palawng langai mi jaw jahpun dat ai, manang hpe n-gun jaw ga lahkun mi tsun dat ai, Karai Kasang a man hta daw jau ai lam re. Sara tsun ai, dai nga gaw, i mungkan ga kaw lam ni e jang, ngai nawku jawng nau n sa ra, gara kaw timung, it is an act of worship rai majaw, nga di na jaw gaw, excuse ma hkum sa jaw i. Karai Kasang hpe daw jau ai lam hta, nawku daw jau ai hta, anhte kamsham ai, nu wa hpung sha ji nban hte anhte rau sha sa nga ai hte maren, shinggan de pru wa ai ten hta e, kasa Pawlu anhte hpe hpa baw sharin ya ai, san seng ai myit hte ngai daw jau nga ai. Hpa majaw ta nga yang, wudang lagaw nhpang hta madu nsa hti mat ai ten hta e yin la ai Roma hpyen jawng gaw hpa baw tsun ai, kaja nan ndai wa gaw mara n lu ai wa she rai nga a hka? Mara n lu ai wa, nang ngai anhte a matu mara kap hkam kau ya, si ai hpe e shi hkam la ya, nang ngai anhte si la na rai. Dai majaw, kasa Pawlu shi atsawm hte, na theology e grai masa lawm taw nga, ngai san seng ai hte daw jau nga ai. Dai majaw, hpawt ni hpra ni ndai shara na anhte pru sa nna, dai hkrung rawt ai Madu a na lam hpe sakse hkam wa ga yang, san seng ai ngu ai hte na, Madu a mying ningsang hta anhte asak hkrung sa lam hpe hkrung let e, Madu hpe anhte gaja wa nan, myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte e daw jau ai ngu kumla kap ai lam hte na, anhte Madu hpe daw jau ga. Nambat lahkawng, hkrung rawt ai Madu hpe kam la, hkrung rawt ai Madu hta hkrung nga ai, dai ni nang ngai anhte kaning re lam ni hpe matut na anhte shingkang shakang na ga law. We are going to renew our prayer. Anhte a na akyu hpyi ai hte rai na, Karai Kasang hpe e, anhte galoi ma mahkri shawn nga i, ngu mi gaw, ya ngai nawku daw jau taw sai, laban shi, okay, rai sai, laban ten ga bai du wa, jau lai jan sa wa n re sha. Ahkying hpyi ya, ga shaw anhte ya, nang gaw kamsham ai hpunau ni hte hka wa she, nang mung, you have to be on your own. Ya, nang gaw i, dai ni anhte manam tu nga salang kawn tu san, wa ma ja sinsinel di gaw shi hkrai ngaw ngaw rai nga i, da gaw e, dum dum hte hte shaga na ningrum ningtau ni mung nta gaw n du wa shi re nga yang, antsa ni akyu law law hpyi na re ai. Karai Kasang hte seng ai daw hpe Karai hpe ap da, anhte dang di daw hpe anhte shakut mungkan ga hta ndai rai sai manu dan. How are we going to renew? Gara hku rai na anhte ningnan bai galaw jat na re ta? Expressing our hearts to God. Kyu hpyi ladat gai law law nang e. Shat gam, grai lu gam ai ni, kalang na shat n gam ai ni hpe mara kaba hku na mu wa chye. Kalang na akyu hpyi ai lam hta i, lahput hput di na amyu myu rai na i, anhte grai rai na ahkying aten la, manu maga the best re ai. Rai tim dai hta grau na the best, the most important thing gaw, anhte na we have to express our hearts. Anhte na myit masin mahkra hpaw malang dan. Ashi gaw ashi tai i, a san sha brang Madu e ngai na ndai hte rai nga ai. Ngu mi gaw, dai zawn e na i, gara hku ladat hte mi hpyi hpyi, ahkyak dinghtum gaw, anhte a na myit masin hpe e hte na nawng jau na matu, grai na ahkyak nga ai. Dai majaw ya na gaw, kasa Pawlu hku na, shi hpa baw tsun na ta nga yang, Madu Yesu, kasa Pawlu hku na, nye a akyu hpyi ai ga hta, nang hpe n sim n sa adum nga let. Ya na gaw constant prayer ngaw e, la la, ra jang sha anhte hpyi hku na, n re sha, Karai Kasang hpe chyeju dum ra aten hta e, over the phone, anhte galoi ma masha hte contact galaw taw zawn e na, Madu Karai Kasang atet taw jaw gaw n re yaw. Ngu mi gaw, anhte express, anhte akyu hpyi. Aya, akyu hpyi ladat kaning re wa, anhte Madu e, anhte hpe e, akyu hpyi lam sharin ya rit, nga na, shi hpe tsun wa ten hta, ya, anhte, woi ya hkan gaw, e, anhte shaman ai ga, nau n lu tsun shi ten hta, Yesu sharin ya akyu hpyi ga, kalang lang Yesu sharin ga, Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe, tamang ka shang ka na, lawan ngut daw, kaje lang hpyi kau sai pyi n chye i, anhte. Sumsing hku na anhte wai nam sa, jura nam dan daw, lu nam nam, ora la, gaja lau ngut na she, shakut da lu. Rai timung, dai gaw le, anhte hpe e, Akyu hpyi ra lam hta shalawm ging ai lam langai hkawng hpe chyawm gaw, Madu Yesu atsawm sha anhte hpe sharin tawn ai. Address galaw dat ai kadai kaw rai, sumsing lamu na, anhte a Wa i. Dai lam hpe tsun dat ai aten hku gaw, ngai daw jau nga, ngai hpyi nga Karai Kasang gaw, mungkan ntsa zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang she rai nga mu hpe anhte dum nga. Na a mying ningsang chyoi pra nga yu, ya tsun ai n rai, kasa Pawlu hpyi hta dai lawm nga. Ngai san seng ai de daw jau nga, hpa majaw, chyoi pra san seng ai wa rai nga. Na a mying ningsang chyoi pra nga u ga, ngu na tsun u. Na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na myit dik nga hte maren, ga ntsa e mung dik lit u ga law. It is about, instead of anhte kyu hpyi dat dat, alang lang gaw ya anhte la, anhte ra ai, hkrai hkrai hte magawn hpyi taw re. Rai timung, Madu e, nang hkraw n yang gaw, nang ra n yang gaw, ngu na anhte tsun byin ai aten ni, la nau, naw ngu na shadu law, malawng maga le i. Thy will be done on earth as it is in heaven. Anhte a na sagu gawm sa lam hta, Karai Kasang myit ra ai hku na byin na matu, chye hpyi na matu, sharin ya taw nga law, nu wa ni. Nang ra n yang gaw, ngai hpe dai shabyin ya rit. Tsun tang madun na gaw, anhte gaw ahkaw ahkang nga i, ahkaw ahkang nga nga ai. Dai hta shi a baw naw tsun na ta nga yang, anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw rit. Shinggyim masha langai mi a na sagu gawm sa lam, ra kadawn dik ai basic needs hpe tsun nga. အလိုယာဉ်မိုက် ကြီးထွားမှုအရာမှာ ဇာတိသဘောကို ကောက်ကောက်ပါအောင် လိုက်တော့တတ်တာ n rai, rai nna, masha shagu she lu lawm yu law. Rai timung, dai lu lawm ai matu anhte hpyi wa ai hta, Madu e, na a hpung shingkang hpe, hpa rai, shatan shatawng lu wa byin tai lu na matu, ကျွန်တော့်ကို ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ အသုံးပြုပေးပါ။ Ndai lam hpe anhte myit yin la chye ra ai. Dai rai majaw, kalang lang gaw, namnak lawhpa myit hte anhte tsun wa jang she, Karai Kasang n shabyin ya jang, Karai Kasang hpe ka-un. Namnak lawhpa myit hte hpyi wa ai rai majaw, Karai Kasang jaw dat sai nga jang, aw, akyu n pru ai tinang a na အလိုတော်အတိုင်း anhte အသုံးချ. Dai majaw, dai ni hkrung rawt ai Madu hpe anhte yin la nga ai ten hta, hkrung rawt ai Madu a na သန့်ရှင်းသောအမှုတော်မြတ်၌ ဘုန်းတော်ကို ထင်ရှားစေနိုင်ဖို့အတွက် i, anhte a na akyu hpyi ai lam ni hpe anhte kalang bai dinglik yu na matu, ရောင့်ရဲတင်းတိမ်ခြင်းအရာ၌ Madu Yesu grai perfect byin ai akyu hpyi ga hpe anhte hpe jaw da rai lu, anhte hpe jaw rit. Shinggyim masha, we are not live alone. Anhte hkrai n hkrung ai gaw, kadai hte hkrung nga, shinggyim nhpawng gaw anhte hkrung taw nga ga ai hte. Shinggyim masha nhpawng gaw hkrung ai aten hta e ahtik ahtawk, anying anyang byin na gaw, Yesu atsam sha chye ai. Dai majaw, hpunau ni e, nga na shi anhte hpe shadum ai hte maren nga, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya rit ta law. Aw, who you are ngu ai hpe e, anhte hpe shadum ya nga, gawng kya chye ai e. Masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya rit. Anhte mara hpe hpyi nem nga ai ni gaw, manang a mara hpe gaw n kam raw, tinang na mara hpe chyawm gaw raw kau ya na hpyi nga gaw, it's not fair. Dai hpe shinggyim masha ni, dai majaw, na gaw ye, စားဝတ်နေရေး yawng lawm sai lu, Yesu sharin ya gaw le i, လူမှုရေး wa hpe n lawm taw ra ai, she lawm law. Agung alau nga de anhte hpe ntsa shangun ai sha, n kaja lam hta na shaw la, စားရေးဝတ်ရေးသောက်ရေး နေရေးထိုင်ရေး yawng lawm sai rai nna, ngut ai hpang, လူမှုရေး lawm taw sai, dai majaw hpa baw rawng ai dai, ဝိညာဉ်ရေးရာ အသက်တာလည်း tsawra ai ngu wa ni. Agung alau nga de anhte ကောက်ကောက်ပါအောင်လိုက်တော့ ဘုရားက ပါးစပ်က ဘုရား ဘုရားပြောနေပေမဲ့ လက်က ကာယ ကာယ ဘဝအသက်တာကို anhte kanang dang lawt na law. Nu wa ni, anhte akyu hpyi ai dan hta e, Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe tsun ai dan hta, wenyi hkrun lam a matu, agung lau de n re sha da, Madu e, nang ra ai lam hta, anhte hkawm sa lu na, yu yu simple hare i, စားဝတ်နေရေး ပါတယ်၊ လူမှုရေး ပါတယ်၊ ဝိညာဉ်ရေးရာ အသက်တာဆိုတဲ့ ထာဝရစိတ်ချမှု na matu, anhte hpe mahkam hkam ya wa Yesu le, gade hkra taw nga i. N-gawn tau hpe hkang ai hkang de, hpung shingkang law, htani htana nang hta anga nga u ga law. Htani htana nga taw nga ai Karai Kasang hpang de, htani htana hkrung ai, nang ngai anhte kashu kasha ni bai lu wa na le. Dai majaw, ndai gaw prat tup jaw lup grin nga u ga nga ga, we wish, we pray for that. Gade ram ma, ngu mi gaw le, ya anhte myit dum wa ten hta, anhte na sumgawm sa la, dai ni ngai hkrung rawt laban nhtoi hta, ngai shang lawm ai ten hta, nye matu hkrung rawt wa ai hta, ngai hkrung ai ten hta i, ngai, ngai, ngai ngu ai hku na n re sha, ngai na matu, hkrung na matu, galaw ya ai Yesu a na matu, ngai hkrung ai lam hta ngang kam u ga, anhte na akyu hpyi ai lam ni hpe ma, anhte kalang bai renew galaw la ga, ngu na ga saw mayu ai re law. Nambat masum, anhte hpyi ai majaw, Karai Kasang gaw jaw ya sa. Rai timung, kalang lang gaw, lu tawn da ai chyeju lam ni hpe i, lu wa ai shaloi ngai dai majaw a tsun tsun ai i, mawdaw lu jang, nawku jawng grai sa na nga ni hkum lap taw, dai ga hpe, Karai Kasang chye yaw, Karai Kasang chye ai. Ngai dai hku lu lawm wa ai shani, Madu a matu hkrung na nga na matsan taw ai ten hta e anhte grai tsun saga ai. Shinggyim masha hte malap timung, Karai Kasang malap ai law. Ngai langai hpe hku nau, ngai tsun ai ga ngai galoi nau malap ja re lu, ngai dup taw taw re re lu. She ngai malap kaw na le nga taw, titi taw taw kaw kaw excuse mai galaw le i. Rai tim ngai le, shana ya ngai hta gaw grai myit n pyaw re lu. Mana an tsa lum jahta shalai kaw nau 2000 htu mat jang gaw, hta 7000 ngai Pastor Jeff hpe ngai dawn hkre sa wa na yaw ngu wa ngai n lu du mat sa. Ya ngai shi mu jang ngai naw, ngai hta gaw 7000 chye kaw nau yaw hpang nai wat hpang hkrat jang ngai gaya di n sa ai. Dai asan ja tsun ai ga sha re le i. Ngai gaya di n sa, rai tim ngai dum taw, ngai 7000 i, ngai sa na hku na tsun da re wa nga. Nye myit kahtet mat di na ngai n lu du mat, ngai myit kahtet mat di na n lu yup mat dai, ngai gaw yup shakut yu ra nga, ngai mana yup n hkru ra nga, asan tsun ga nga ya ma. Rai tim ya na gaw, anhte renew our service. Gara hku daw jau ai lam hpe anhte gara hku shinglang shakang na. By using the gifts God has given to us. Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ai chyeju atsam marai hta, anhte Karai Kasang a magam bungli hta, dakring daklang hkan nang hkan sa daw jau lu hkra, anhte shakut ga. Gade manu dan ai rai jaw tawn da timung, n jai lang ai jang gaw, hpa akyu pru na mung gaw n rai nga ai. Kalang lang ngai arai ni hpe ngai she mari da i. Rai timung, dai manu dan ai hku na ngai nlang hkrup ai ga shawng, ngai camera ngai mari ngu ga, ngai n hkret hkrak hkawm ai rai yang gaw, ling mi na hte gaw model out mat sai gaw re n rai. Hpa akyu n pru le. Ya ngai, o, camera gai hpu kru tsa jan ga i, nye prat htum na gai hpu ga mari ga rai sai. Atsawm nlang n gyet rai gaw hka, mali ning na ma jaw, 200 ba kadai n kam jaw wa ngai hpe. Rai timung, ngai atsawm sha lu gyet kau dat ai, sumla langai lahkawng kaja pru wa hpe ngai mung, ngai myit dik ai, a nga, I got used it e. Ngai lu lang kau sai, ngai kabu ai. Anhte a na Karai Kasang jaw tawn da atsam rai ni ma, umji ka dai shaloi she i, ya ngai nang gaw ramma ni hpe ngai tsun tsun ya. Mahkawn i, tau sa hkawn mu law, aw, sara maw san awng a hpau madat lai pyaw mi naw. Nsen rep mat ai shaloi shing n rai i, hka shin shut di na li hpyat mat shaloi, n-gup n yawt taw shaloi, grai hkawn yu law, aw, sara e. Maya daw hku naw, dai shaloi gaw hkrap ai nsen sha le na re. Ngu mi gaw, example tsun ai le i. Mawtaw wang lu, achyu naw ya grau dung nga hkawng, grai chyeju dum ai yaw. Shi tsun ai 4000 tim sa, achyu naw, ya na 70 ya jahpawt, ngai hpe 4000 mu li pa sa sa ra, ya kaw na le hpa dan dang na. Anhte hpe jaw tawn da atsam ja, anhte hpe jaw tawn da ahkying aten, anhte hpe jaw tawn da ja gumhpraw, dinggu dina yawng sa bang gaw, kalang mung saw ga i. Ya htam shi de seng na de grin gaw bai tsun na re lu. Kalang lang anhte hkan hta ni, ahkun hkan se hta hkawm ai zawn nga, nyaw dan ai anhte na re lu. Anhte ma grai rau la rau rai tinang i hkan hta taw n re lu. Nanhte chyeju dum let bang tawn da hkungga dai hpe anhte sa shinggyim ya hpa rai. I nawku jawng gaw yawng a du bang bang bat hpyi jang gaw, gade matu mung n lawm mat, n lawm mat rai majaw i, dai jaw di na Yesu kaw na chyeju hpyi la ma n re i, dai hta shinggyim alet i, anhte nta masha ni hte dum dum hte hte ma tsun shaga mayu ai, hpa ra nga ngu i, dai shaloi ati zik lu tsun shaga. Nta masha ni majaw akri krai kyu hpyi ya lu majaw i, anhte hkan kawan ai she rai nga. Kalala anhte soi sam nga shiga bai na ga, a mawdaw gawt mung ba i, hkungtau zau roi hpe nga bi a na i. Daw jau ai lam hta ngai hpe ndai daram kaba la ai, htani htana asak jaw tawn da Yesu a matu ngai hkrung na ngu ai. Jaw tawn da ahkying aten hta, jaw tawn da atsam marai hte, anhte IKBC ni e, daw jau ga law, daw jau ga law. Daw jau shama gaw gaw n nga dawng, daw jau la she rai nga na re. Nambat mali, aw ya ngai Chyum laika hpa hai bungli hte nhti gaw, nanhte hpe nau tsun mayu di. Dai re ai majaw, ngai lata mara jaw ai hte, nang hta rawng ai Karai Kasang a chyeju hpe nga yaw, nang hta rawng ai Karai Kasang a chyeju hpe nga tsun na, Timohti hpe i. Anhte hta rawng ai shi a chyeju hpe ngu na sawn la ra i. Chyeju hpe naw wun shagrung ya na, ngai nang hpe shadum dat de ai. Ya, nang gaw daw kaji 6 kaw na anhte hti mau ai yang dai lam hpe, nang hta rawng ai chyeju hpe naw shagrung ya na matu, shagrung. Awn mang gaw ye kalang wun shagrung dat ai, ngai le 2013 de shawng, ngai kai shakut lai wa rai nga, re nang bang tawn da awn shat ya ma magang sai. Bai grung na matu anhte awn htaw ni hpa bai rai ra re. Bai bang dat ra gaw, machang baw gaw awn kra sai, hpun jum kaba bang da ngu na, hta hkum galaw taw. 2000 ram nga jang, awn shat ni yawng sha ma, hpun jum ni yawng hkra shinggan ai du ma sai, awn mang dai naw mai grung ai. Mai grung sai, nu wa ni. Bai grung na matu gaw, dai hpun jum bai hpa rai, awn mang de bai htu sit dat ra ai. Kasa Pawlu tsun ai, nang gaw tsun ai, dai rai nga. Ya anhte kalang lang slow down ai re lu, IKBC ni e. Kadai wa she sa hkawn na la taw kun ya ngai nang gaw yu taw nga, ya tingse langai mi hte sha. Kadai sa dum na hpe wa la, professional kadai hpe shap bang la na zawn zawn rai nga. Dabaw le i. Nawku daw jau ai lam, kadai wa hpe chyeju sa la kun ngai yu taw nga. Dai majaw kasa Pawlu hku na Timohti hpe tsun, Nang hta rawng nga ai Karai Kasang a chyeju hpe naw wut shagrung ya na, ngai nang hpe shadum dat nngai. Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw da ai sha, n-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si nga chye ai myit hpe jaw da mi ai. Hkrit taw nai lu tip hkyit hte ya ma, balang hte pyi sawng da ya ndai rai nga. Lawka ji gaw chyap wa htim ai si, chyap taw nga jang, nang Yesu hte rau n rai taw majaw. N-gun lagaw n rawng ai zawn nga, hkam sha i. Nga gaw hkawng a ne, pyi sawng si law, Hkrit taw a hpye pye, mi pyi ne hku zawn, Hkrit taw a hpye. Aya ya gaw nga tat swa nai le. Dai gaw, si kalap hkawm na hpe n tsun ai lu, nang gaw, hpa baw tsun ai? Si si nga chye. Wa chyaw ne. Chyeju wa chyaw se a, takoi ma mashi. Dai gaw si si nga na matu, anhte hpe sharin ya. Dai chyeju lam ni hpe anhte matut na wut shagrung ga, Hkristu hta hkrung ai ni, Hkristu a matu, anhte kaw jaw tawn da chyeju hpe wut shagrung ga, ngu na tsun yu ai. Ai, dai hte nambat mali daw hta e, we have to renew our outreach ta. Ya ndai IKBC ni galaw ra aten rai sa lu. Ngai ndai lam hpe nau n jahta byin hte ya, hkat di di na mi taw nga ya, hten hkoi shi. Ya nkau mi mau na rai, sara ndai Ewangeli ni n lawm sam ai nga na tsun na ra. Ngai nanhte hpe galoi mung tsun ai. သက်သေခံခြင်း ya hte, သက်သေထူခြင်း, anhte sa jang, masha ni anhte hpe myit kap na re ngu na, galoi mung tsun gaw. Outreach. Hpa baw re ta, by testifying about Jesus ta. Madu Yesu Hkristu a na matu, sakse hkum kaja, sakse hkam kaja tai nna, anhte outreach hpe anhte renew galaw na matu grai na ahkyak nga ai. Daw kaji 8 gaw, dai rai nna, anhte a Madu a sakse hkam ai lam hta mung, yet kahti galai hti e, jan seng dem woi hti sai. Mahte a kabu gara shiga la daw ba 28 kaji 7 daw hta anhte hti mat wa shaloi, dai gaw e, Mari hte e, numsha ma ni dai gaw sa wa re n rai, sa wa ten hta, manu maka hpraw tu tsawm ai lamu kasa langai mi dai gaw hkap tsun ai. Shi nang e nga ai ne, bai hkrung rawt wa sai, dai rai tsun ai, dai hkrung rawt wa ai Madu a lam hpe tsun gara lu na matu, nanhte lawan pru sa mu. Ya anhte hpe hpa baw tsun taw nga ai. Anhte a aten ni limit rai lu. Ngai nanhte hpe tsun ga, Jan is long, life is short, hurry. Hkawm ra prat hkrun lam galu la ai. Anhte a ndat da ahkying aten kadun la ai. Dai hpe Noa ni, ngai nta lu ai shaloi she dai galaw na, ngai mawtaw lu she dai galaw na, dai mawtaw lu she lama mi byin ma yang gara hku di na, dai nta lu she gara hku di ma yang gara. နောက်ဆုံးသောနေ့ရက်ကာလ na lam kau mi grai hkrit ai, ngai tsun ai. Lamu shagrim hkyim na နောက်ဆုံးသောကာလ gaw n du law, ya tim nye နောက်ဆုံးသောကာလ byin mat na tsang ra nga li e. Hkrit ra gaw, dai hte re gaw maja ra gaw. Dai shagan ni di hkrat na lamu ga ye, mungkan dinghku kawp na, dai daw ngai nau n hkrit ai gaw. Dai shaloi gaw yawng sui rai na ra nga ye, dai shaloi gaw ngai tsawra madu ma daw du wa sa na re majaw ngai nau n tsang sa. Rai timung ngai hkrit ai gaw, na nhtoi n du she nye nhtoi shawng du mat na rai nga. Dai majaw ya na gaw tsun taw nga, ya na gaw Karai Kasang a n-gun rawng ai hte maren, dai kabu gara shiga matu mara ru tsang rau hkrum nga ga ta law, aw, nu wa ni. Yak la ai. Ya anhte hpung EC ni i, anhte pa naw EC kaw ni garu chyai hkra rai le i, anhte ni. Kadai mung nyan ai zawn zawn nga, masha hpe tsun ai gaw, n loi nga ai rai nga, matut na tsun ga. Hkan ai, hkan ai gaw, shanhte lit hte ya loi hkring ma, anhte htawng hkaw mi ting nga yaw. Hkan ai, n hkan ai, nanhte lit hte rai, tsun ai, n tsun ai, anhte lit rai, Yesu a man gaw, Yesu e, ngai gaw, nye atsam htum hkra, yu hkraw pa kanu she ga hkra ngai tsun gaw yu ni, rai tim shanhte n hkan ya majaw, shi rai kaning n chye di sai law. Rai timung, ngai gaw naw tsun na re, chyeju hte shanhte mara hkum la ya mi. Ngai mahtang shanhte hpe myit malai lu hkra ngai n lu tsun ai majaw, lama ngarai di de sa ang yang mung, ngai hpe sa rit ngu na ngai dai lata ngai hkyen ai re. Hpa majaw, nanhte hpe ngai n lu tsun ai majaw, i, ngai ra rawng ai re ngu na ngai yin la ai ngu na ngai tsun dan da i. Aten ti chya ga, daw jau ga, outreach le i, ya anhte tsun ai dai rai nga. ပြောတာတော့ ယေရှုအကြောင်းပဲ လမ်းပြနေတာပဲ၊ ဒါပေမဲ့ သူကြည့်လိုက်တော့ ယူစရာ တစ်ခွန်းမှမရှိဘူး ဆရာကြီး။ Tsang gaw n du u ga. By testifying our Lord Jesus Christ. Madu Yesu a na, Hkristu a na mai kaja lam hpe anhte na sanggawm sa lam hta mung mahkyu bang la ga. Dai hpe yu na manang ni hti ma ya laika hkum hku na, anhte hkrung na matu rai nga ma ai. Nambat manga, renewing our vision of nurturing. Anhte a majaw, i, Madu Yesu hpe chyam, i, chyim yu mayu wa, hkap la kamsham ai magang wa ni hpe, anhte shi a sape hpung de gara hku jashawn ga law. Karai Kasang gaw anhte a arawn alai a majaw n re, shi hkum nan myit hpang da ai hte chyeju a majaw sha, anhte hpe hkye hkrang la nna, chyoi pra ai shaga la ai ga hte shaga da ma ni ai. Dai lam gaw moi chyaloi nhtoi kaw nna Hkristu Yesu hta e anhte hpe hpe jaw da ma ni ai, rai timung, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu paw pru ai a majaw ya e shatan shaleng dat nu ai. Shi gaw si hkrung si htan hpe yeng kau da nna, dai kabu gara shiga hte asak hkrung ai lam mung, n hten n ya re ai mung, shatan dan dat nu ai. Ya nang gaw anhte myit dum ra lam gaw, nurturing hpe anhte galaw wa, how can we do that? By responding God's invitation to holy life. Yesu hpe kam ai majaw, hkye hkrang la ai chyeju lu lam, ya di tsun sai, anhte a arawn alai majaw, n re, shi a chyeju hta anhte hpe e shaga la ai. Dai majaw, myit e anhte praise and worship team ni, hpa mahkawn hkawn na re ta, sara kana hym ngai hpe san wa ai ten hta, Madu na pyaw ningsang, ngai hpe shaga ting re, kai ra ai ngai mahkawn dan ai. Dai mahkawn dai hpe ngai asak ni 10 ning 13 ning ram re dan hta e, ngai nambat langai na ga i, poi daw gaw hkyang tsap lu, masha ni poi daw, anhte mung, anhte man maw gaw kik muk lang ai i. Anhte kik nau n lu sha ga ni re nga, kik tawng mi sha dai masem gaw re nga. Rai timung, dai shaloi ngai dai na gaw shang, ga, a pyaw pyaw wa, pyaw ai hku na a chye. Rai timung, ngai bai chye na wa shaloi, ngai zawn e yubak tsit wa hpe Madu shaga na, maw sa rawng mi nga u si la ya hpe pa hpyit ai, ya hpyit ai nga na, kalang muk n tsun ai re lu. Ma e, nang hki ba nga ndai, ngai kaw wa rit dai. Ngai nang hpe ban sa shangun na, chyeju jaw na, ngai hpe tsun taw ai, ngai ningdang na matu yak la ai. Dai ningdang yak ai Madu gaw ngai hpe hpa baw tsun a ta nga yang, shi gaw si hkrung si htan hpe yeng kau da nna, dai ni rai nga, dai kabu gara shiga hte asak hkrung ai lam mung, n hkyet n bya re ai lam mung, shatan dan nu ai. Ngai nang gaw ndai Chyum laika daw hpe hti wa ai hta, dai kabu gara shiga hte ngai kaja wa hkrung ai i? Yesu Hkristu hta hkap la kamsham wa ni yawng a na respond bai nhtang galaw ra lam gaw, dai kabu gara shiga hkye la hkrum ai lam hpe e project htawng madun lu ai i? Prat hkrun lam langai mi hpe anhte na asak hkrung sa lam hta e htawng madun na matu grai na ahkyak nga ai. Kabu gara shiga ngai kaw du ai, rai timung, ngai wa n chye kabu taw dam ai rai yang gaw, ngai daram manya ai masha gaw, mungkan ga gaw shang n nga n hte. Bai na bai tsun ai hta, n hten n bya re ai lam mung, mungkan gaw hten bya ai hte n hten bya ai lam galoi ma prat tup jaw lup nga yang, Madu Yesu shi shanhte tsun ai, hten bya ai hte sa ai gaw, lam gaw, hkren hkrang n maw kaba rai. Madu hpang de sa wa lam chyawm ai gaw, gyip gyeng nga ai. Tsawra ai nu wa ni, Yesu hta hkrung ai ni, dai ni anhte a makam hpe kalang bai ningja shajat nga ai, nurturing gaw dai shani shagu makau makau, dai gaw daily devotion gaw dai gaw rawng ra wa dai rai nga. E, Madu hte ngai rau re law nga di na, a di na, rai taw, dai gaw agung law dem di hte, ngawk kane sha hte, dai hpe n hkyen n bya chye sali wunli hpe Madu anhte hpe jaw da saga hte maren, dai chyeju wunli ni hpe anhte matut na mahkyu let i, anhte a na nawku daw jau ai lam hpe e, dai ni anhte kalang bai shangang shakang ga, anhte a na kyu hpyi ai lam hpe ningja shaja, anhte a na kyu hpyi let awng dang ai lam hta Madu a matu daw jau ai lam hpe i, matut na shangang shakang ai hte na, manang wa hti mai laika hkum hku na sasana hkum tai let, dai sasana hkum tai nga anhte na asak hkrung sa lam hpe, Madu anhte hpe shaga la ahkying aten du hkra, sadi dung ai hte anhte mahkyu ga, shangang shakang ga, jasan jaseng ga, shachyoi shapra ga, ngu na ga saw mayu ai, kyu hpyi ga.